bafuna undiva banizawuthi bathi ke ikhona risk esiyithathayo apha ke kule nto yonke esiyithunywa bakhe kukuba imali ekhona eza kupeyisa yenziwe ngeminyaka emininzi kakhulu. Xa kuphela la mali kwisivumelwano esizawusenza nawe akwakho imali sayithatha khona. Yabona moseveyisi yakulo salary kuthiwa yenziwe ngeminyaka emininzi kakhulu nabantu abarhola ezishumi akuthweni kodwa bathi bakufuna ube ngumfundisi wabo banayo imali ebhankini kodwa ke ngoku laa mali yenziwe ngeminyaka emininzi apho iphela khona asiyazi uyawuphinda ithathwe. Ndithi kubo no, ndiyeva mos uba le nto iyandoyikisa. Ndiyayibona masabantu xa sibizwa besiyazi uba bakubiza be-divided kodwa bazoyiveza kuwe ngoba laa mntu uthethela ibandla so akazuveza le nto uba sisoyikiswe esi. Ndithi ke kubo no, imali ayiyongxaki. Nina sabelani into yoba ndiyayithatha na ikholi yebandla yekeni imali enye into imali beningazuba nayo ningenamfundisi ngoba imali ikhiqizwa ngumfundisi. Nina ngoku ininzi lenikwazi ukuyenza ngale minyaka engaka enikwazi ukuyenza ngayo. So imali ikhiqizwa ngumfundisi, akube khona umfundisi imali izawubakho. Sivumelane ndiyithathe ikholo kubhalele uNational kuthiweni sibuye siqhube nebandla abatata ngaba bapha ibhankini njengoba beyile ntoza enenyani umoya kuyacaca futhi izishumi babezimela okokuba zirholwa kakhulu ngaba kuyacaca uba abona bantu banengeniso kweli bandla ngaba bangandamkeli aba banithandayo abanangeniso bamane besithi njengoba bendibheyisa iyaphela ke laa mali yayizanywe sithi bafika bengathi badiniwe khona basuke ebhankini bafike endlini pha ngala mhla basuke ebhankini bafike bengathi badiniwe bathi mfundisi iyaphela laa mali kugcwaliselwa mntu uba ndikayikhiqisi. Bunzima bungibani nam ndiyayibona into yoba apha uba iyakhiqizeke emva kweminyaka emininzi ngoba uyayibona into yoba kukho into ezininzi okufuneka zisetyenziwe apha asivani ngoku noba bebendithanda. Ndiyayibona ke ndiyibonile leyo into yoba abantu bakuthande xa ukude. Ndibe nabantu abaninzi abanye abaye beze ebandleni beza ngoba bebendive ndishumayela kwindawo endishumayela kuzo. Bacinga okokuba ndishumayela ngolaa hlobo endishumayela ngalo kandishumayela kanti ndishumayela ngenye indlela apha ebandleni. Ndinixelela inyani, ndishumayela ngenye indlela apha ebandleni kangoba abantu abade bashumayele bavuthe bashumayele ngcono kunam ikwangolu babalo. Iyadivana ashumayela olubabalo noma mgoba ashumayela mna ndisoloko ndithinta izinto endingazithandiyo ngamanye amaxesha ndide ndiyitsho apha koolebu bathatha ukuvidyulayiza ndithi mabangavidyulayiza enye into ndiyazazi bazawubhaka izinto ezingathi zingake ziphume apha zingavakali kakuhle. Uyabona phaa iqonga labantu abaninzi ke ngoba abantu basoloko bengxamele befuna undividyulayiza kanti ayifuni undingxamele mna ndishumayela kwiindawo ezininzi kakhulu zandifumana nanini ndishumayela apha. Ngamanye amaxesha ndiyanyanzeleka into yoba ndivele ndingxale izinto zinje ngoko zinjalo. Ngamanye amaxesha ndiyive into yoba mani ndiyababhuda nangalo umoya wokushumayela lo moya ule mandike ndihle ndivele ndithetha isiXhosa. Ngoxa ndithetha isiXhosa uba ungandithatha ngelaa xesha ndithetha isiXhosa undise phaa kulaa maqonga wabashumayeli amanye bathi hayi bo unyamakazi waba njena ngoku
abayazi into yoba ndenziwa nguThixo into yoba ndibe namacala amabini. Niyandivana? Ngoku njengoba ndikwinto ethi njengoba ngoku sendingumfundisi wabo ngoku kwanyanzeleka into yoba manditshintshe ukuthetha, ndisafani nalaa mini bebendimeme phaa eholweni e-KTC. Ngoku nditshintshe ukuthetha ngoba ndiyaqaphela into yoba kwa uYesu apha kwasekhwayeni ke kwapha uYesu. Ke ngoku uYesu ekhwayeni akafakwa ngolaa hlobo umfaka ngalo phaa eholweni, ngoba phaa eholweni umfaka emahedenini, apha umfaka ebantwini becawa. Badisayidile uba bangabi naYesu and bayafuna icawa ibe yeyabo. Banobanga uba ngeke undenze into ngwalapha efekishini, utata nomama ndizalwa apha, wawuphi wena? Ndisikelelwa ngumfundisi ubanibani. Athele umfundisi ukusikelela sithethe le nto i-dedication. Ndadedicate ngumfundisi ubanibani, wawuphi wena? Kwafika nomfundisi ubanibani ungekabikho wena kwalapha eKapa. Ngoku uyambona uba sekene ndawana ezithile, so kufuneka ukutshintsha ukuthetha, ungathethi ngolaa hlobo lapha elentweni. Niyandiva? Kufuneka ndingene nakwinkalo kaMoya Ngcwele. Ndangena nakwinkalo kaMoya Ngcwele kangangoba nam unkosikazi andatsho ndathi uMoya Ngcwele ndizamamkela. Nditsho ngalikila ndaJohn uMoya Ngcwele ndizamamkela. Izinto zimbini apha kuba namkela uMoya Ngcwele okanye nenza kumke mna. Kodwa uba ndiselapha ndizamamkela uMoya Ngcwele, niyaxoka. Xa ndijonga namaxhego nawo wathethi ngedansi. Kanti amaxhego wathi akawathatha. Wathi uYesu. Yibona mathini, kodwa ixhego liphambili kule nkonzo. Kodwa zawusebenza apha. So ithi ke ngoku njengoba ndisebenza kanje izayochaphazela izimali. Tyhini yaphela nyani imali, beza ngenye imini bathi mfundisi besiyoqongqotha ukugqibela ke ngoku. Ndifuna undibalisela nibali lapha. Nina nimazi uThixo. Bathi besiyoqongqotha ukugqibela. Mna bathi besiyoqongqotha ukugqibela. Asiyazi ke ngoku uzawuphinda upenza. Aya nasecaweni ndabona futhi bebancokola ayireport athi imali ke iphelile. Yabe iphelile. Kwafuneka uba ngoku kuqale intlupheko. Niyandivana? Kwafuneka uba kuqale intlupheko. Akho mntu usihoyile. Basibona ngecawe nangelaa xesha bebesinika isalari basibona ngecawe. Akho mntu usihoyile. Yamazi uThixo wenzani? Udlalela uThixo wethu. Udlalela uThixo wethu. uThixo waqala wabamba umeza ummelwane wethu ukhonza kwatata umnqanza lo mzalwane ungumfundisi ngoku ngelo xesha wayicatha usanda kuquqa lo mmelwane nenkosikazi yakhe bezendlini bathi bagqibile akabeyile couple uba qho xa kuphela inyanga benza igrocery yakwabo neyethu. Haleluya. Nakukosizwa. Haleluya. Kuthi mayaxokona. Bathi sigqibile. Kuthi ithi le ndoda nenkosikazi no sigqibile nenkosikazi. Into baqho xa ndipeyile ndisenza igrocery ndiza kwenza igrocery ngokulinganayo. Eya kwam neyalapha endlini. Asithanga kubo siyangapha. Okay. Ndisajongeleyo kweza umzalwana wase-Assemblies. Oh God.
wayendithanda kudala ndisesemakhasi. Wathi lo mzalwana kubekekile into yoba i-Assemblies of God ikhule kakhulu. Isishumi sam kubekekile uba ndisirhole kuwe. Abayazi masababele nto uye endlini bona bacinga ecaweni ndiyalapha ndenzela igrosari kummelwane. Isishumi akade ndiyamkela isishumi ngoku sase-Assemblies. Lo mzana ngirhola isishumi kum. Hey, hayi man, kanti kwenzekani? Haleluya. Andithethi ngamathuba apho sasiye siyemvuselelweni. Sithi xa siyemvuselelweni, xa sivule emnyango sifike kukho i-envelope apha. Xa siyivula inemali. Ngamanye amaxesha basixelele abantu ayibhali into yoba ndingumzana obanibani ngokwatata upapa, ndizise amagadi le mali xa ndifike ningekho. Ayihlohle pha. Haleluya. Abanye bangayithethi avela zifihle ubungubani, afika afake envelope. Xa sithi hayi man nantsi envelope, xa siqhaqha igcwele imali. Ikhona endiphushayo uba ndizincokole ezi zinto kuyo. Kukho into ethapha apha kum andimkholelwa nini uThixo. Unkosikazi ndisandula kutshata naye, ndithi kuye ndiza kutreyina uphile ngendlela ngoba oko mna ndanditshesh blood. Ndithi kuye ndiza kutreyina uphile ngendlela, ufunde ukuphila ngendlela endiphila ngayo. Okwa kaloku awunakwazi ukuphila ndingekho, ndide ndibe ndikutreyinile umbono uThixo wam. Kangangoba kwezo training ngenye imini sasingenanto yakupheka, ndathi apha kuye ndicela ubeke imbiza ubilise amanzi. Ulate umuntu ozisa igrosari yalapha endlini. Kusekusena ndisimele siyatya ngoba side sitye akho ndlela yokutya. Ndathi kuye basisitofu bilisa amanzi. Uyesu umuntu ozisa igrosari yalapha endlini qha ulate, so funeka afike amanzi sewebayithi. Wawabeka amanzi, sijonga amanzi ebila, wangena umuntu ephethe iplastic. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh God. Ngena umuntu ephethe iplastic exhakazela. Ndathi kuye bendithini, thatha ezanto sipheke sitye. Kukho uThixo apha. Kukho uThixo. Akusoshumayela mna, uzoshumayela utakhakhasi. Sibhala. Amen. Uzoshumayela utakhakhasi. Kodwa uThixo uye wayibeka le nto uba ndiyithethe kuni. Uyibekile uThixo ukuba ndiyithethe kuni. Nishota ngayo qha, uThixo ukhona. Nishota ngale nto qha. Ngangifundele i-2 Chronicles chapter 20 verse 20. Siyagqibela enye into namhlanje ndakhakhasa. Siyagqibela i-youth ithatha over. Yeah, youth ithatha over and uMoya Ngcwele uyibekile le nto uba ndiyithethanga namhlanje ngoku ndizawuvaleleka ngaphandle. Ndifundele
Chronicle chapter 20 verse 20. Bavuka kusasa ngengomso, baphuma baya entlango yeTekowa. Ekuphumeni kwabo wema uYehoshafati wathi, ndiphulaphuleni nina maYuda nani bemi baseYerusalema, kholwani kuYehova uThixo wenu nozimaseka, kholwani kubaprofeti bakhe noba nempumelelo. Babini aba bantu emane kholelwa kubo. Kholelwane kuYehova nezawuzimaseka. Uthi ukuthi nezinye inhlanga zawunoyika. Inhlanga eliphakathi kwazo. Ngoba inhlanga zinengothixo bazo. So zithi ke ngoku zize ziloyika uhlanga. Libe lihamba nothixo uzawuthi othotshentla. Niyandivale? So xa nikholelwa ke ngokuthixo, uthixo wenu uthotshentla. Kuba nikakholelwa kuye, nizawuzimaseka. Kodwa anizophumelela. Impumelelo yenu ilele kubaprofeti. Impumelelo yenu uThixo ibeke kubaprofeti benu. Ngaba bazawuprofeta amaxesha uba eli xesha lelantoni eli. So nina funeka nikholelwe xa besothula ixesha. Xa bethe ixesha lelithi wenze le nto abaprofeti. Umoya Ngcwele uthi kum, uthethe apha ndiqhuba, wathetha ngebhizinesi. Aba bantu abakakuva ngoba abakwazi ngoba ndikubekile uba uprofete. Yisizini yempumelelo. Emntwini onento ayizamayo uzijonga kuzakwenzeka. Uzijonga kuzakwenzeka. Ndiyabulela kwabo bantu asele belithathile uphulo. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Unkosikazi okade nisanda kubona ngoku ethenga imoto. Ayikho ngoku. Ithengelwa ibhizinesi. Ihambile isebhizinesi. Ihambile isebhizinesi. Phambi koba ayifumane le moto, ndivuka ngelinye ilanga akade nephupha kuye. Ndithi kuye, ndikuphuphe wena undifihlela. Kanti uthenge imoto eziyi-2 ndikuxelela inyama, uthenge imoto eziyi-2 wena. Andiyazi nona ndiva. Oh God, 7-seater by-2. Wanifihlela andayazi loo nto. Andayazi loo nto. Ndihletyelwa le nto nguSiyanda. Ndivuke ekuseni ndiyambalisela. Ndithi ndihletyelwa nguSiyanda. Sihleke ke ngase uba bekhona ngoba ndithi kuye xa sihleke. Ndithi uyamazi uSiyanda mos akahlalwa nto esifubeni. Ndithi ndihletyelwa nguSiyanda. Xa endihlebela undihlebela ngoba ndifumene i-connection kumasipala. Le moto eziyi-2, funa imoto eziyi-2. Funa imoto eziyi-2. Ezi zilayisha ngolu hlobo.
lwezimoto zakho. Awungixelelanga. Ndixelela uSiyanda, ndiyapenika. Ndithi Siyanda, nali connection. Singavelaphi, ndingazifumana phi imoto. Athi uSiyanda, hey, ethi umama usuthenge imoto ezithu. Umama uno-7 seat abayi-2. Hallelujah. Mna hayi. Yavuka ndiyamdlalisa kusendile kuye yewethu. Uthena ngone moto eziyi-2 engazaziyo. Ande ndiyayikholelwa into yoba njengoba ifikile le nditshilo kuye ndathi eyesibini yeza nayo. Ndizibone eziyi-2. Ndizibone eziyi-2. Yisizini le yoba nenza izinto ngezandla zenu. Sikelelekile mama Sempa, ndibona izinto zakho phayile, ndikhulisa na business. Yeah, sebenza. Suyithatha kancinci futhi. Suyithatha kancinci. Wanyanzelela into yoba umntu kaThixo makeme athi kubo, kholwani kuThixo. Ngoba nangu phakathi kwenu. Xa negqiba ngoba lo Thixo lapha phakathi kwenu. Oh God. Impumelelo yenu uyibeke kubaprofeti benu nabo otatkakazi. Ngabaprofeti benu ayibeke kubo impumelelo yenu. Ena ndifuna ukuxelela uba usenkonzweni udelela umprofeti wakho, ulibazisa wena, phuma uyojonga umuntu ongazumdelela. Ngoba uThixo soze into ayibeke emprofetini. uThixo nguThixo weorder. Izinto azibeke ebaprofetini akaziphathi ngokwakhe. uThixo into emele kuthethwa ngabaprofeti akayithethi ngokwakhe, ithethwa ngabaprofeti. Iyekela abantu ayibeke kubo. Yayiyeka. Awuyazi wena le nto uyithatha esibongo njani? Awuyazi ukuthi uyithatha esibongo njani? Wathi uThixo kumbaxelela abantu, baxelele, because ingxaki yaba bantu oh God, abababhiliva abaprofeti abantu. Abanye babo, oh God, bakholela uThixo kakhulu kangangoba ufumanise into yoba oh God, abasamvumi oh God umntu obekwe uThixo. Ukuthi bavutha kangangoba bacinga babavutha ngaphezu kwakhe lo ubekwe nguThixo. Uzawubuya uzokholelwa into ethethwa ndini yaxoxa. Ngaba bandizizele ngaba ndisimele phambi kwakho, uzawubuya. Baleka futhi vutha ngaphezu kwakho, uzawuphinda ubuye. Uzawuphinde Hana ubuyele ku-Eli. Funeka kuthethe u-Eli ukuze wamkele abantwana. Funeka kuthethe u-Eli ukuze wamkele abantwana. Athi u-Eli mayelana nexesha kunyaka ozayo funeka ube uphethe umntana. Sisebukhoneni bakhe. Sisebukhoneni.
sisebukhoneni bakhe. Impumelelo enkulu ezela abantu bakaThixo. Ngiyathi ilizwe lona liyaxokozela futhi njengoba lixokozela ndiyinakile laa nto yenzeka phaya. Oh God, ngoba ndilapha kulo. Kodwa ndiva God impumelelo ezayo ukulandila luvakala phaa ezindlebeni zami lwemvula ezayo. Bazawusikeleleka abantu abazawusebenzisa umhlaba kule mihla. Yabona bonke babanikela apha. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yambulela uThixo nkosikazi, oh God, owandinika inkosikazi enguwe. Thank you, Jesus. Yakubukela unikela lapha amaxesha amaninzi. God. Oh God. Usivulile izandla inkosikazi emsebenzini. Xa besiye cookhouse iye yandiphelela imali ebendinayo, ndithetha mna eyam account yam. Bendinemali ebendizigcinele yona engaphezu kwe-5,000 ibigade olwahambo. Kwacaca uba ngoku uhambo, oh God, liyayithatha yonke laa mali yam, yaphela imali yam. Xa iphela imali yam, oh God, ngeli xesha secala kwam unkosikazi ingathi akanamali. Xa iphela imali yam wavela. Kanti unkosikazi, no, ushota ngamalini? Siphila olo hlobo eministrini, indlela ayisapota ngayo eministrini. Bezokufanele ezi moto futhi uyagqitha nakuzo. Yeah, uyagqitha nakuzo. Okwangoku linda le 2 etyhilekile, ngoba le 2 etyhilekile, oh God, funeka izozala impumelelo yakho. Le 2 yona ayina choice. Yes, le 2. Thank you, Lord Jesus. Oh God, yokuqala seyifikile, elandela izawufika. Ayina choice yona, because oh my God, izinto zethu ziqale zibe kumoya. Uba zike zakhona kumoya zigqibekile 2 saka. Thank you, Jesus. Zilinda ke ngoku okokuba uba ziyikho kumoya funeka nje wena, oh my God, thank you Jesus, wazi nje password. Abantu abaninzi nangoku abanye sebesikelelekile, qha ke ngoku, oh my God, basabhuda emnikelweni, abakaqondane, abakabi namnikelo okhulula laa nto. Uzukhangele takhakhaza into yoba uHana noko ebengenamntana emane siye eShilo ayothandaza. Indoda yakhe ayiqalanga yayenza le nto enza kuvezela yona eyayenza. Indoda yakhe iye yalinda umthandazo wakhe wavakala. Xa umthandazo wakhe uvakala, yeva spiritual into, okay, ikhona ngoku into eza kwenzeka. Ithi ke ngoku iBhayibhile yatshintsha ke ngoku indoda. Yathi njengoba ibinika le nkosikazi nabantwana umnikelo wayo, inikeza abantwana iminikelo yawo, nonkosikazi lo wayo ungenamntana amnika wabuya ke ngoku xa seke wamnika iminikelo emibini, wabuza uba ndiwuthini ngomnye, wathi hayi ngomntana lo. Kuthi le ndoda iyakholela into umntana ukhona ngoku apha kwilizwe likamoya. So umntana kayikhona apha kwilizwe likamoya. Oh God, yaphantsa password. Yaqalisa yaphantsa into zayo, xa iphantsa into zayo waya ngoku eShilo xa esiya wayephethe iminikelo emibini. Wayephethe iminikelo emibini kwacaba understandwa ngokutheni yam emibini mina. Ngowam nokanyanam. Ukunyana ukhona kwilizwe likamoya, akekho apha esiswini, kodwa kwilizwe likamoya ukhona.
Uba novayo ngathi into zakhe zikhona kwilizwe likamayo kodwa zikabikho apha kuye. Hayi, ngicela ke ndithethe nomntu ova into yoba into zam zikhona. Into zam zikhona. Azikho apha esandleni sam. Ukuve imali uyive into yoba ayikho kwiakhawunti yakho kodwa kwilizwe likamoya iyavakala into imali yakho imali yam. Aman. Kwiakhawunti yam ndino-00. Niyandiva ne? Ndino-00 kodwa spiritually ndine-million. And andixoki xa ndithetha ungangani-understand ngoba xa utshekha iakhawunti yam ufike kungo-00. But ndiyayiva ngoba ebantwini ayikho indlela yoba singaxoka into esiyiva kumoya. No. Ayikho indlela yoba singaxoka uba siva njani umoya. Angeke sikwazi ukuxoka uba siva njani umoya. Obuthetha oyena muntu olihlwempu apha ngolihlwempu kwakumoya. Ovayo umoya uba hayi xa kungekho nto ke nyhani akho nto ke. Hayi xa ingekho kodwa nangoku yazi manje abanthetha ngolu hlobo ndandithethaza konkona umnikeza. Yazi manje abanthetha ngolu hlobo kukho abantu endibathintayo ngoba banezinto zabo umoya. Abanye bayazibuza uba ayuruta kuyibona kanjani le nto. Lo nto uyibona kanjani le nto ngoba le nto lena mani indisinda noba ndiyincokolela abantu. Andikwazi ukuncokolela abantu ngoba uba bendiyincokolela abantu benzawuthi uve ngabantu ebendibancokolela kodwa ngoba iyandisinda into yoba ndiyincokolela abantu ndiyayiva qha ikhona. Kukho ixesha apho ndandingekabi namoto ndandikakaza. Ndandingekabi namoto ndingenayo. Ndayicela imoto kuThixo. Ndayicela ndeva futhi ngeke ndiyicela uba andikabi nayo ndiyayicela. Mhla ndayiva nantsi ndiyamkela kumoya. Uyayazi into ndandithanda ukuyenza? Ndandithanda ukuba noba ndiye Shoprite sihlala phaya le nto kulaa Shoprite ndithi ndiphethe isikhiya sasendlini ndisiva ngathi sesemoto. Ndive hayi mani isikhiya sasemoto. Wabona laa nto uthi uba isikhiya sasiva sesemoto kwaye sasezendlu. Uthi uqonda uba thini mawusifakele nele nto zintoni ezinto ikhiholda. Ikhiholda entle oyithandayo uyayiva ungathi uyothatha neyomoto uyifake uyava nemoto kodwa awunayo. Niyaziva ne? Uyaziva nemoto mani. Andazi uba ngingabaqinisekisa njani abantu bandazi uba nayo imoto. Andakwazi uyithetha kodwa nayo. Ndinayo. Uyibona mfundisi mani incinci kangale nto. Incinci kodwa ikho ilapha ikhululwe. Ilapha incinci mani incinci. Ikhululwe. Uyayiva into yoba uMangcwele naye sekesayinile. Wabayibona into uFrance ezulwini seyisayinile. Uva thina uMangcwele usayinile. uMangcwele usayinile. Hayi seyikhululwe. Kangoku yintoni? Yintoni into yami kade dilivaniswe? Kwangayiva ikhululwe. Yes. Abantu abanento zabe sezikhululwe. Ungahlupheki uthetha nje loo nto uThixo ayithethayo qha. Ungahlupheki. Oh God, eli bandla likhokela ligeza eli. Ligeza eli. Mna ndingenwe mani ndingenwe. Ndiyeva ngamanye amakakunuka izinto ndiyiva ndive nje ivumba lemoto ndive livumba lemoto. Hayi mani kwanuka imoto futhi intsha. Ngoba imoto iyavakala masika inevumba nayo. Uva intsha.
intsha ayinuka ezanto zifakwe ekhawashe intsha nuka la lento yakwayo ibutsha ngasuhlale kuyo ya uba isithi zayo zenziwa ngeletha ayabhoka uba ziyabhoka ufike kunuka la letha ukamntanuka la imoto entsha othi ndiyava hayi man abantu batheni ngakakwasikuveka kaprofetwa hayi man abantu abanjani aba abantu abanjani hayi oh God ndivumba lento ezintsha Thank you, Lord. Ndilisamamela ivumba amagadi lemoto entsha ndive eza notes man naziya man ziphuma amagadi. Thank you Jesus kwi-ATM man sinevunjana lazo Message your prophet. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. This blessing just came from my last. Oh my God. Imali nevumbalayo. Imali nevumbalayo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Usana nevumbalalo. Oh, God. Thank you, Lord Jesus. No. Oh, God. Kuyanuka kumoya. Kuyanuka kamandi man. Nuka into ezinhle man. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Andimazi ngibani lo. Ngizongena endlini entsha. Ayikahlali umuntu zalihlale umuntu ngaphambili. Oh God. Oh hallelujah. Thank you, Jesus. Oh God. Declare abantu abekwa ngolhlobo. Bathi thank you, Jesus, kunye nam. Bathi thank you, Jesus. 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 Yintoni yakho elapha? Oh God, you want it? Akabli ikhadi lasebhankini ukulibambe nje ikhadi lakho ulibambe nje senza nje ububhanga Mabini ungaliphathi lodwa likhona elinye waphathe
Thank you, Lord. The Bible siyabika kubona, siyabeka khona, siyabeka khona, siyabeka khona. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh God, don't call you. I did thank you, Jesus. When you're talking down, so you're talking down, so you're doing. Oh, call you. I did thank you, Jesus. Don't come on, don't come on, don't come on, it's about doing. No one to about talk about. Yo. God. Slash us. Can you turn it up a bunch of abantu? You turn it up a bunch. God. When you get come, let go to the ever. Can you go to the church? Kwenzekani ncedisa mntana msenayo miyeke mntana miyeke God. Saya dos. Rebesa de bendos. Economy asas. Economy. Oh yes. Mia I'm so shulegi. Oh shulegi. Thank you, Lord. Ingilos. Zimengenyao. In the name of Jesus. Zimengenyao. Sign an agreement. Esuluini. Yasaino. Omnyakusaino isivumelwano sendlu yakhe. Omnyakusaino isivumelwano sendlu yakhe. No. Omnyakusaino isivumelwano sendlu yakhe. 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 Yo. Imandikuxelele ndikumoya uyemka kulaa mkhukho ohlala kuwo. Imanthethe uyahamba kulaa mkhukho ohlala kuwo. Thank you, Jesus. Uyadeleka uyemka. Oh God. Thank you, Jesus. Njengoba amagadi ndicimele. Amagadi kwabanye ndibona intundu yabo isemnyama. Thank you, Lord Jesus. Oh God, ndiyabuza qhubeka nibonke. Uthi oh my God uyahamba. Uyaphuma. Asihambe ngakubona. God, asihambe ngakubona. Thank you, Lord Jesus.
anointing, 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 anointing. Choma ingcwele wenzani kwabaya? Choma ingcwele wenzani? Choma ingcwele wenzani ku-Athixo wam, Athixo wam, Athixo wam, Athixo wam. Oh God, oh God, oh God, oh God. Ya, mandikuxelele nalo ohamba kulaa msebenzi aphangela kuwo. Uyahamba phaa. Ya, uyahamba phaa. Kukho umsebenzi ongcono uMoya Oyingcwele akufumanele wona. Umsebenzi ongcono uMoya Oyingcwele akufumanele wona. Kukho umsebenzi ongcono. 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 Oya kuwo. In the name of Jesus. Hayibo. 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 Hayibo, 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 hayibo. Ya, uyalungiselelwa ngoku. Uyalungiselelwa ngoku. Uyalungiselelwa ngoku. Kwilizwe likamoya uyalungiselelwa. Kwilizwe likamoya uyalungiselelwa. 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 Andikwazi uvalela ngaphandle lo mntu wepromotion. Andikwazi. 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 Moyingcwele ukulungiselela ipromotion ngoku. Moyingcwele ukulungiselela ipromotion ngoku. Moyingcwele ukulungiselela ipromotion. Moyingcwele ukulungiselela ipromotion. Moyingcwele ukulungiselela ipromotion. Moyingcwele ukulungiselela ipromotion. Thank you. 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 Yakakaza. Oh God. Vusani bonke ababanjwe ngamandla atakakaza amagama athatha iqonga. Uzithethele nje loo nto uthi xa thiyithethe. Xa kunje. Xa kunje. Xa kunje. Uadjusta noba kanjani. Xa kunje. Awuhlupheka uba ngumntu wento eziqhubekile. Uhlupheka. Ya, into ndayifunda amagama kwiPentecost. Ndafumana into yoba amagama yiyo yonke imihla. Thank you Jesus. Sikwazi ukumuva kwinkcubeko. Cela usaye izandla zakho kakhulu. Saye uMoya Oyingcwele izandla kwakhona in the name of Jesus. Hallelujah. Saye izandla zakho. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uzophendula uthe Yesu ngexesha lulo ngexesha elulo uzokuphendula awuJesu ngexesha lulo ngexesha elulo uzophendula awuJesu ngexesha lulo ngexesha lulo uzophendula awuJesu. Hallelujah. La kwakwa wakhe be right. La be right. Hallelujah. Ngexesha elulo uzophendula awuJesu ngexesha lulo ngexesha
Hayi uJesu ngexesha haleluya yenuzophendula hayi uJesu ngesikhathi efanele ngexesha haleluya yenuzophendula Lusa izandla zakho nje hallelujah hallelujah praise the Lord we thank the Lord for this day igama lenkosi malibongwe I'm not gonna waste your time hallelujah zuthatha umpostile besitsho ukuthi ukhona uThixo apha kule ndawo igama lenkosi malibongwe praise the Lord indeed ukhona uThixo apha kule ndawo igama lenkosi malibongwe praise the Lord kunezinto nje elizawuthi nje kancinci igama lenkosi ngicela ungabikho serious ube lapha kulo moya kuwo igama lenkosi malibongwe hallelujah praise the Lord mhlambi nami zabe ngithetha nje ndabe ndingasumayeli kodwa zabe ngithetha nje igama lenkosi malibongwe hallelujah ukuvumela nje umoya ingcwele ukuthi enze umsebenzi wakhe empilweni zethu igama lenkosi malibongwe kunezinto ke niziqapheleyo utata umpostile eziminishina ezithetha igama lenkosi malibongwe hallelujah kukhona abantu igama lenkosi malibongwe behleli naye umprofeti kodwa bangakwazi ukuphumelela ngiyaqalisa ndiyathetha ke ngoku hallelujah kukhona abantu abahleli naye uprofeti kodwa bangakwazi ukuphumelela behleli naye umprofeti nezinto zabo zikhona kumprofeti igama lenkosi malibongwe just because of the disobedient yethu to the spirit kwamoya sine disobedient sinenkani igama lenkosi malibongwe praise the Lord sinenkani hallelujah khawuxelela umakhelwane wakho uthi unenkani into zakho zikhona kodwa unenkani igama lenkosi malibongwe praise the Lord kunezinto ezidinga ukukhululwa apha kuthi kodwa yinkani esenza ukuthi singakwazi ukukhululeka ezintweni ekhona umprofeti khona abantu that they die besifa kodwa bahleli nomprofeti every day each and every time the prophet speak the word of the Lord hallelujah but kukho abantu abaqinisa amakhanda hallelujah praise the Lord hallelujah qinile lo muntu yabona na uqinile akareceive akabuleli nodata ukuthi into zenu azikho kodwa nina anireceive kodwa anibuleli asinambuleli hallelujah hallelujah ngento uThixo akwenzele yona kunezinto uThixo azenzile empilweni yakho the moment you say that I receive uyesu abe inkosi nomsindisi kunezinto ekumele masikhululeke siziyeke zihambe sizinikele enkosini kodwa sinenkani uthetha lonto nje namhlanje I'm not going to preach but ndizawunyathela kwezi ndawo utata umpostile abheke kuzo igama lenkosi malibongwe hallelujah praise the Lord ngiyavuma ukuthi uyesu mamkele wayinkosi nomsindisi kodwa kwamoya bazalwane kunezinto ezingekakhululeki empilweni zethu kwamoya ezibambekile kwamoya ngenxa yenkani ne-disobedient hallelujah
hleli nomprofeti singaphumeleli. Abantu bazixelela kunezinto tata umpostile azithethileyo, abantu bazixelela yokuba bona bangaba neminyaka kweli bandla. Abanye abantu bayathakathiswa enkonzweni ngenxa yenkani abanayo. Uthakathiswe enkonzweni ngenxa yokuba wena awufuni uba ngumzalwane. Igama lenkosi malibongwe. Wena ufuna ubamba iminyaka yokukholwa okanye yokukhonza kwakho. Into zakho zilibaziseke. Hallelujah. Uyaphilwa manapha. Kuyaphilwa apha, ziyenzeka izinto. uJesu uyazenza izinto. Hallelujah. Praise the Lord. I remember abazalwane kancinci ngisezawuhlala phansi. I remember ngelinye ilanga ngehlobo kwenziwe ngalo apha. Ndithatha ikhadi lami lebhenki. I pray to God. Ndimbizela amanani we-account yami. Ndithi nanga amanani wami we-account ndimbizele. Ndimxelele ukuthi yi-savings account. Igama lenkosi, I'm provoking the spiritual realm. Ndiyaprovoka yes. Ndikholwa. Igama lenkosi malibonga. But when I continue doing that, the more I do that, amazulu ayavula. The more ndikalela uThixo i-bank account yami ngathi bhanqa, amazulu wona ayavula. Hallelujah. Until I experience amandla kaThixo yokuba uThixo ukhona. He's a living God. Uyaphila uThixo. Dumbize ekamereni. Dumbize uThixo ngixelela amanana akho umuntu endlini. Ndimxelela amanani because I felt so embarrassed ngendoda engayiyo emsebenzini. Phakama umuntu ongumama hamba emsebenzini, umuntu ongitatakayo. Ndimbizela amanani ndithi uthe undibizile. Uthe undibizile. Umbizela amanani uThixo apply kula manani. Uyazi indlela be-applya ngayo uThixo. Ngosi mina ndiyasebenzela ngezandla zami indlela uThixo be-applya ngayo kume yokuba avese avula ithuba lomsebenzi. Uvela umsebenzi ubona ubizwa ngibani ngapha. Ubizwe ngibani ngapha kuthiwa izolungiselela iswitch yami, izolungiselela iplug yami, izolungiselela into ethile yami. Xa ufika phaa akho kwanto. Xa uThixo befuna ukupha imali ka. uThixo ufuna ukupha imali. Hallelujah. Hallelujah. Kunexesha uThixo approve ngalo izinto. Yes, approve. Kunexesha uThixo approve ngalo izinto. Yes, kunexesha. Apho kudinga ukuthi silibandla singazilibazisi into zikaThixo. Because uzaba nengxaki xa umakhelwane wakho ohleli naye ebheka phambili wena ungabheki phambili. Uzaba ne-problem because i-problem yokuba wena usemva ezintweni zakwamoya. Zikhona into zakho. Uzawubona uba nephumelela wena ungaphumeleli. Ibe yingxaki leyo. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Praise the Lord. Uyaphilwa inyanisile lento. Aqo. Mna ndihleke mna ndithi mna umfundisi angumfundisi obizweyo nyani uThixo. If uThixo akaprovide andiyazi. But when you are called by God, God has to provide. Yes, He has to provide. Nangeyiphi na indlela xa ubiziwe uThixo, God will provide. Mna zange ndayiva indlala mna tata umpostile. Ndishumayela mna ebantwini abathathu abayi-5 kodwa indlala zange ihambe nam. I never fell indlala. Ndishumayela abantwini ababini, ndishumayela abantwini abathathu, ndishumayela esitratweni kodwa indlala mna zange ndayiva. In my life. Ikhona ndingayiboni. Ngenxa kaThixo esihamba naye.
ayikho lula into yokuba ngumprofeti, ayikho lula into yokuba ube ngumshumayeli, ngoba kunezinto ezilandelelana nabashumayeli nabaprofeti ezibalandelayo. Hallelujah. Praise the Lord. Kunezinto ezilandelayo ezibuhlungu, kodwa ngenxa yakho Thixo, hallelujah, kuyenzeka izohlala phansi. There was a man in the Bible. This man, he was a servant ka-Elisha. Niyasazi story. Ndifuna unibonisa yebo, ndifuna unibuyisa ngoku yokuba ungahlala nomprofeti ungaphumeleli ngenxa ye disobedient yakho. Because sometimes ufuna uba namaprofeti abaninzi at the one time. Ufuna kuthetha ivoice ezininzi kuwe at the one time. Hallelujah. But allow this one ithethe now. Ivumelele ivoice uba mayithethe now, because that's where your mpumelelo is. Hallelujah. Ivumele, and allow it in your spirit. Ivumele, vula enhlizweni yakho, ithembe, kholwe. Ngoningenayo apha uyanikhumbuza umama, ndiyacinga ukuba ngubani uhlabelelayo apha, ngubani uthoyo apha, hey ikhona into apha, kuyathiwo apha. Hallelujah. I was so blessed when I come in, ndibona umama ehlabelela. Ndithi yeah, you must take advantage. Endlini kaThixo, thatha i-advantage endlini kaThixo, sebenza endlini kaThixo. Igama lenkosi malibonke. That's where your thing is. Yenza umsebenzi kaThixo noba uyibona uba iphi into yokwenza, but yenza into. It's either you pray for the church, it's either you do what awubonwa, it's either uyabonwa, but be active, because your blessing awuyazi aphileli khona. Hallelujah. Praise the Lord. Ungajaji man yokuba hayi mna nayo imali. KuThixo is not about money. It's about your obedience kuThixo. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Uba khona abantu apha kuna abafuna uya esikolweni, mabaye esikolweni. Let it be. Leqinixesha abazalwane. Let it be. Hallelujah. Uba ufuna ukwenza business, let it be. I discuss business yakho nabantu abakuthandazisayo, uthatha umpostile discuss enzela uba izokwazi ukuphumelela ibhizinesi yakho. Discuss ibhizinesi yakho. Discuss enzela uba kuyothandazwa ngayo. Igama lenkosi malibonke. Hallelujah. Skoyika. Now there was a man, ndizohlala phansi. This man, he died. Le ndoda ifa ihleli nomprofeti, yafa le ndoda ifa inamatyala. Kwanyanzeleka kwaSirayeli, isiko belikhona kwaSirayeli yokuba uba umntu ufe enamatyala kuyokhangela uba yintoni na sinayibamba yakhe. Kwabanjwa abantwana, kathathwa abantwana bayakwenziwa islaves. Igama lenkosi malibonke. Because their father died poor, but uprofeti ekhona naye. Elijah was a great man of God. Wayemkhulu Elijah, sense izinto ezinkulu. But the man that was serving under him, ebengakwazi ureceive izinto uThixo amthululela zona, ngenxa yoba inhliziyo yakhe was disobedient. Ebenamaqhinga. Hallelujah. Praise the Lord. Ebenamaqhinga. Anshumayele. Hallelujah. Praise the Lord. Open your heart for the Lord. Open your heart for the Lord. Into zakho sezifikile. Praise the Lord.
Wabuya unkosikazi wakhe ezokhala u-Elisha. Igama lenkosi malibonga. Kwavuka ithuba lebhizinesi kunkosikazi. Kuthiwa hamba uyoqokelela amaqoqo, ubuye uyozivalela endaweni nabantwana bakho ne-oil encinanana wayigalele yangapheli kula maqoqo. Kuthiwa uhambe uyothengisa, yibhizinesi leyo. Uthi umprofeti ambothengisa. Uzokhala phi? Uzokhala kumprofeti. Siyava kancane? Uzokhala phi? Kuyakhalwa kumprofeti. Kuyakhalwa kumprofeti. Uzokhala kumprofeti. Umprofeti umnika isolution. Ithi ithatha lento uyakwenza kanje nakanje. Lithi iBhayibheli amaqonga agcwala onke. Uhambe uyothengisa. Ubuye. Igama lenkosi malibonga. Uhambe uyobhadala amatyala womntu ke ebehleli nomprofeti. Amatyala womntu ebehleli nomprofeti. Uyohambe uyobhadala. Yaqhuba ibhizinesi. Yaqhuba ibhizinesi kamama ayipheli because into zikaThixo zipheli. Once God bless you, icango lokusikelelwa liyaqhuba. Aliyeki. Aliphezi. Aliphezi. Once walivula nje uThixo kakanye ithuba, wamkhobisa nje uThixo, akuziphinda kuvaleke. Akekho umuntu onokuvala noba ngubani na odinga uvala elo qanga akakwazi